Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 8 bala 5 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, dzer-eu 80 bymr laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 69 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 29-anr nae 36-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aerkhawf, ngar shaqzanq naq-awr nuima cawv duidui nya-a. Miqyaer-or, ngaq-anr ciqtur-awr kakhof naeqlaf-awq. Ngar cardawq car-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawf huiqdui manrdui dui-eu garkawv jagaq ma. Jeqzaq lawrnaeq-eu navmaqtser khoerlof-aer janr gar Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirdzaq taef-a. Huiqlov lar-euq mawrner mawrgawv lawrnaeq-eu navmaqtser nuikhanr shirdzaq taef-a. Aqcawq nawqdzaq khavdzaq-eu uqmov yajawr-eu tsawrhaq deuq khoergar yamawr ngae, nuikhanr shir taef-a. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq nuima shiqkeur ni pyeuflar taef-a. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-euq dawq-anr Miqyaer narhaq-awr, pafkuv lafkhoer urluf-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf maqngaer-a. Mq hawr-eu mirtsaq tanqkhawr-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Iqmalavshav hawr-eu khoergar khar ur-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf-anr jaceuq-awq. Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqyawfmaf kakhof-awr, Yurdav mirkhanq lafkhoer jav-eu meuqdeuq-anr aqyawf tsovmuiq taef-a. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq khoergar yajawr-awr, mirkhanq khoer aqyawfmaf-anr of taef-a. Aqyawf-euq zaqkhav deuq-euq zaqdeuq uvdeuq mirkhanq khoerkhanq jeqbir za-awr, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq khoergar yajawr taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Mirtsaq khoertav khardaef kharjawr-eu jeq lafkhoer, 100 bymr bymr-awr 80 bymr-aq, iqmalavshav lafkhoer ur-eu mae laer, bisiq bigaq-eu sanqbof daeqmyanq duq-anr daeqmyanq taq-eu gar yamawr-euq ma. Khoermyav myav-aer myaq-eu jeq-anr guiduq-eu yawshaq mae. Garkawv khoer-anr ngar sharnoeq hawngae, Miqyaer nae baetaq-eu jeq-aq, aqdui siqnya-eu navmaqtser armyavni huiqdzaeq myaqdzaeq-eu maqsiq. Gawqjawq-anr hawghae ngae, maqngeur nar, nanrma ga anr-eu laer ghae ngae, mqdzer mirdzer-anr hawghae-iq ngae, safghawr dav paq-aer ghae-eu hawmuiq-eu jeq-anr aqdui zanqler-awr, khoernav maqtser ghae-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr aqdui pyavtser-awr, hawmawr-eu ghaq baq-eu mae. Iqmalavshav lafkhoer zaftaq-euq Miqyaer nae baetaq-eu jeq taef-aer maqngeurni, danrtav jav-eu jeq lafkhoer khawf, aqdui-euq myavnuiv nae hawmawr nya-eu cuiv duidui-a siq. Ardzaeq-aer nyir-eu mirnae, mawqtawq nae maqtawq hawnar, maqmawr lar nya-eu jeq-anr nae aqdui maqpyaev tser doe-eu yawgor paw jav-eu jeq-anr keuvni, dawqtawvluf bae-euq yawsanr nae mrtaq-euq gar mae. Zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu baetsof baedanr taq-euq jeq dawqtawvluf, mawrlar-eu jeq hawr-eu maqmawrlar-eu jeq anrler-aer, Miqyaer-euq mqbae mirbae-euq yawshaef khanqsaer panmaeq-euq mae. Mqbae mirbae bae-euq zanqler paq-aer ghae-eu garkawv aqdui siqnya dzaeqlar ngae, Miqyaer arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-awr, aqyawf-anr uqduq tanq duidui paq-aer ghae-eu gar toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof heubymr bof-eu ghaq aer-eu lof-aer, mq hawr-eu mirtsaq tanqkhawr-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Iqmalavshav hawr-eu khoergar khar ur-eu jeq aqyawf-anr jaceuq-awq. Miqyaer nae baetaq-euq jeq bae-eu yawsanr-anr jaceuq-eu ngeur nar, aqdui ghae aqyawfmaf naeq-aer ga ur-ir-awr jaceuq paq-aer ghae-eu mae. Aqdui-euq Miqyaer arnavni huiq-eu Miqyaer nga. Sanqpaq Miqyaer, nawr baetaq-euq dawqtawvluf ngar sharnoeq ngae zanqdui dui ler mir-a. Aqguir-anr mawr mqjeq jeq gar yagaq ngae, yawqgar navluf nawq-euq baoq-anr yamawr. Zanqler paq-aer ghae-eu mqbae mirbae-euq jeq aqdui-anr arnavni zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer nga laer bi aerlaf-euq mae.